بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматияб жамагӀат. ТӀоцебесеб иргаялда баркула нилъеде тӀаде щвараб хирияб рузман къо. Аллагьас араб рузманалдаса гьаб рузманал щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги нилъераб. Цо къоялъ ХӀасан гьаб Басра шагьаралдасан базар бакьулъан инаго, Адгьамил Ибрагьим абурав Аллагьасул валиясде аскӀой рачӀуна гьеб базаралда ругеб агьлу. Цинги гьев сверунги ккун гьез абула гьесде: «Я Аба ИсхӀакъ, нижеца Аллагьасде гьарула, амма Аллагьас нижее жаваб гьабула гьечӀо. Цинги Аллагьасде нижеца дугӀа гьабула гӀемер, нижеца гьарараб жо Аллагьас нижее кьола гьечӀо. Гьелъул гӀилла лъазе бокьун бугила жиде». Цинги Адгьамил Ибрагьимица гьездехунги вуссун абула: «Нужер ракӀал хун ругила анцӀго жоялдалъун. Гьеле гьеб анцӀго жоялдалъун нужер ракӀал хун рукӀиналъ Аллагьас нужеца гьарараб жо нужее кьола гьечӀила». Гьанчи гьаб рехсей гьабилелде анцӀабго жо, щияв чияс бегьула жиндиего борцине, жинцаго гьаб анцӀалъулго щиб цӀунун бугеб, щиб цӀунун гьечӀеялиха. ТӀоцебесеб Адгьамил Ибрагьимица абула гьезде: «Нужеда Аллагь лъалила, амма Аллагьасул амру тӀобала гьечӀила нужеца, гьеб тӀобазе нуж гӀедегӀула гьечӀила. КӀиабилеб, нужеца абулабгила жиде авараг вокьулила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амма аварагасул суннаталда нахъ нуж рилълъуна гьечӀила. Лъабабилеб, нужеца Къуръан цӀалулабгила, амма гьеб Къуръаналда гӀамал гьабула гьечӀила. Ункъабилеб, нужеца ТӀадегӀанав Аллагьасул нигӀматал кванала, цинги хӀалтӀизарула ругила, амма Аллагьасе шукру гьабула гьечӀила нужеца гьелъухъ. Щуабилеб, нужер ракӀал хвараб жо бугила, нужеца абулабгила, шайтӀан жидер тушман бугила, амма гьелъие бокьухъе хьвадилаги ругила нуж. Анлъабилеб жо бугила, нужеца абулабгила, алжан хӀакъаб бугила. Ай, алжан букӀиналда жал божулила абулабгила нужеца, амма алжаналъе мустахӀикълъулеб гӀамал гьабула гьечӀила. Анкьабилеб, нужеца абулабгила, жужахӀ букӀин хӀакъаб бугила, гьелдаги жал божулила, амма жужахӀалдаса цӀуниялъе, гьелдаса цӀунулел гӀамалал гьарула гьечӀила. Микьабилеб, нужеца абулабгила, хвел хӀакъаб бугила, амма гьеб хвалде нуж хӀадурлъула гьечӀила. ИчӀабилеб, нужер ракӀал хвараб жо бугила абулаб буго гьас, нуж макьидаса рорчӀулила ва макьидаса рорчӀарабго нуж журалила гӀадамазул гӀайибал гӀунгутӀаби ралагьизе, гьел цоцазе рицине. Амма нужерго гӀайибал гӀунгутӀаби нужеда рихьула гьечӀила, рихьаниги гьезул кӀварги гьабула гьечӀила. АнцӀабилеб, нужер ракӀал жидедалъун хун ругеб жо бугила. Нужеца нужерго хварал чагӀи рукъулила росун хабалалъегун, амма гьезул пикру нужеца гьабула гьечӀила гьеб хабалалъа къватӀире лъун хадуб. Салат-салам лъеяв аварагас хӀадисалда абулаб буго: «Аллагьасул хӀукму-къадар нахъ чӀваларила дугӀаялъ гурони. Инсанасул гӀумруги халалъуларила лъикӀлъи гьабиялъ гурони, ай, садакъа кьеялъ гурони, гӀумруги халат гьабуларила». Гьединго салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго: «ДугӀа гьеб бугила гӀибадаталъул нах». Чи нилъеда лъалаха инсанасул костный мозг лъалаха, гьеб гьечӀони инсан чӀаго вукӀунаро, гьеле гьедилан гӀибадаталъе чара гьечӀогун къварагӀунеб жо дугӀа бугила. Гьединго муъминчиясул ярагъги дугӀа бугила. Жибго гьаб дугӀалда хурхун абунахъа, дугӀа къабул гьабулеб бакӀги заманги букӀуна, нагагьлъун гьеб дугӀа гьабулев чиясулъ шартӀал цӀунун ругонахъа гьес. ТӀоцебесеб гьанчи дугӀа къабулалеб бакӀаздасан бицани, гьеб буго КагӀба-рукъ бихьидал, цинги КагӀба-рукъалда бер чӀвараб мехалъ гьабураб дугӀа. Макка-Мадинаялъул, Байтул-Мукъаддасалъул, цинги доба машгидазда жаниб гьабураб дугӀа, Къуръан цӀалулаго гьабураб дугӀа, гьединго ГӀарафа мегӀералда гьабураб дугӀаги. Гьединго цоги хириял бакӀал гӀемер руго, нилъеца гьал цо кӀвар бугел рехсон тана. Заман хал гьабунахъа дугӀа къабул гьабулеб заман буго рузман сордо, рузман къо, гьединго как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб заман, хутӀба гьабизе имам минбаралде вахиндал гьабураб дугӀа, гьаб бакӀалъ цинги кӀалъазе Бегьизабун гьечӀелъул ракӀалъ гьабураб дугӀаха. Фаризаял каказда хадуб гьабураб дугӀа, гьединго кӀалбиххиялда аскоб, рогьалил гӀужалъ, цинги инсан суждаялда вугеб мехалъ гьарурал гьеле гьединал хириял заманалги руго дугӀа гьабизе рихьизарурал. Чи нилъеца гьаб цебе бицараб къиса, Адгьамил Ибрагьимил къиса, гьес гьеб Басраялъул агьлуялде абураб 10 жо, жидедалъун инсан гьезул ракӀалги хун, Аллагьас гьезул дугӀаялъе жаваб гьабула гьечӀеб. Нилъеца гьелда гъорлъа цо гӀилла бицине буго тӀоцебесеб. Гьеб буго, нужеда Аллагь лъала, амма гьесул амру тӀубазабула гьечӀоан гьес абураб. ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Муъминуналда 51-абилеб аяталда абула буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلوا من الطيبات واعملوا صالحا». Нужеца бацӀцӀадаб хӀалалаб квенги кванайила, лъикӀал гӀамалалги гьарейила. Гьаб гӀамал гьабиялда цебе лъикӀаб бацӀцӀадаб, цинги хӀалалаб тӀагӀам кванай рехсон буго. Гьеб гьедин рехсеялъул гӀилла бугила абулебго гӀалимзабаца, бацӀцӀадаб хӀалалаб квен букӀунила инсанасе сабаблъун, инсанасе гьеб гӀибадат гьабизе кумек квербакъиялъе. Гьединго инсанасда хӀакъикъат бичӀчӀиналъегиха. Жакъа къоялъ хал гьабунахъа цо тӀаде балагьун, Аллагьас гӀакълуги кьурав, цинги эсги бугев чияс ургъанахъа, гьадинго чӀого гаргадулев, цинги цебе ккараб жо бицунев чи вукӀин лъаниги, гьеле гьединал цо тохал, ахӀмакъал гӀадамазда хадур руго гӀемерал чагӀиха рилълъанхъун. Гьез абу-абураб жоялъухъ гӀенеккун, хӀакъикъаталда балагьараб мехалъ цо пикру гьабунахъа, гъол чагӀи ричӀчӀине кколаанха гъозда. Цинги гьеле гьеб хӀарамаб жо кваналаб букӀиналъ хӀакъикъат киб бугеали лъазе кӀола гьечӀо гӀемер чиясда. Гьеле гьеб сабаблъун ккун буго хӀарамаб жо кванаялъ хӀакъикъат бичӀчӀунгутӀиялъе. Салат-салам лъеяв аварагас хӀадисалда абула буго, Ибну МасгӀудидасан жиб бицараб: «طلب الحلال فريضة على كل مسلم». ХӀалалаб ризкъи-магӀишат тӀалаб гьаби тӀадаб, ай фаризаяб бугила кинавниги бусурманчиясда. Гьанже Аллагьасул амруги букӀаго, аяталда цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисги букӀаго, жакъа цинги гӀемер бусурбабазда гьоркьоб тӀибитӀун буго хӀарамаб къагӀидалдалъун бетӀербахъи гьабун боцӀи-мал тӀалаб гьабизеха. Гьеб цинги даран-базаралда хурхараб букӀа, цинги чагъир бичи букӀа, хъалиян бичи букӀа, чи мехтизавулеб, цинги щиб букӀанигиха, наркотический жо букӀа, гьеле гьединал къабихӀал махӀцарал шаргӀалъ хӀарам гьабурал жал ричула руго лъималазе рукӀа, бусурбабазе, цинги руччабазе, гьеле гьелдалъун буго гӀемер чияс бетӀербахъи гьабула. Гьединго гӀадамахъа налъуда гӀарцал росун, гьел хадур хьвадизарун, гӀодизарун, цинги гьезул боцӀи-мал кванала цоял руго. Цо-цояца процентахъ гӀарац кьола батула буго, процентазухъ гӀарцал кьун, гьелде бетӀербахъи гьабун, гьересиял документал гьарун рукӀа, цинги ракьал ккун, жидеего цебе ккараб ракӀалде кканщинаб жо абулеб гӀадамаца. Главный жо буго магӀишат цебе тӀей, цинги гъоб жидеего боцӀи-мал щвеха. Кин щваниги, гьелъул ургъел гӀемер чиясде гьечӀо. Цере рукӀарал нилъер умумуздасан тарихалда букӀуна хъван, рос къватӀиве вахъунаго хъизаналъ, цинги хъизан лъималаца гьарулаанила росасде хӀарамаб жо жидер къавулъе бачӀунгейила. Жал ракъун рукӀине рази ругила, хӀарамаб жо дуца бачӀинегӀан. Жакъа нилъеца гьал процентада хурхун цо дагьабго кӀалъаябзе буго. ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Бакъаралда 275-абилеб аяталда абула буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأحل الله البيع وحرم الربا». Аллагьас нужее даран-базар бича-хиси хӀалал гьабун буго, риба, ай процентал хӀалтӀизариха, гьеб хӀарам гьабун буго абун. Цинги гьаб бакӀалъ цо хӀинкъи бугеб бакӀ буго бусурманчиясе, Аллагьас гьадин хӀарам гьабураб жо чанги чияс жиндирго гӀакълуялда борцун абула батула, щибила гьениб бугеб, гъовги рази вугила, живги рази вугила, цинги кӀиялгоги рази рукӀун гьабулабги жо лъидайила гьеб, гьениб дила расги гьечӀогуриланха. Гьале гьаб Аллагьас хӀарам гьабураб жо хӀалал гьабунахъа, чи капурлъиялда хӀинкъи букӀуна. Гьеле гьаниб цӀуни тӀалаб гьабизе ккола, гьалда релълъараб цоги бакӀалъги. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас гьебго Суратул Бакъаралъул 279-абилеб аяталда абулеб буго: «فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله». Амма нужеца гьеб риба, процент хӀалтӀизабизе течӀонани, Аллагьасги Аллагьасул аварагасги нужедехун рагъ гьабизе бугилан. Гьале гьаб бакӀалъ щияв инсанас пикру гьабизе кколаха гьаб аяталъул. Фатавал ХӀадисия абураб тӀехьалда мусаннифас абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас жидедехун рагъ лъазабураб кӀиго тайпа бугилаха гӀадамазул. ТӀоцебесеб бугила риба, гьалал процентал хӀалтӀизарулел чагӀи, кӀиабилеб Аллагьасул вализабаздехун, цинги гьел шайихзабаздехун гьезие зарал гьабун, гьезде данде рахъаралги. Гьале гьал нилъеца цӀаларал аятаздасанги, рицарал хӀадисаздасанги нилъеда бичӀчӀунаха процент хӀалтӀизаби кигӀан шаргӀалда жаниб, кигӀан къабихӀаб, цинги кӀудияб мунагьазулъанги жиб бугеб, махӀ цараб жо букӀинха. Гьанчи чиясде ракӀалде кканахъа жиндие гьелъулъ пайдаги бугила, хайирги бугила, жинца хъизан-лъималги хӀебтӀулила, цинги къварагӀарасе кумекги гьабула абун, гьеле гьеб жо гьесул щветӀаналъ гьесде ракӀалде ккезабулеб жо буха. Аллагьги аварагги жинде дандеги чӀезавун, цинги Аллагьасде аварагасде дандеги вахъун гьабулавги гьесой баракат лъолароха гьеб магӀишаталда. Лъун бихьизеги бихьулароха гьеб киданиги. Имаму ТӀабараниясдасан бицараб, салат-салам лъеяв аварагасул хӀадисалда абулеб буго, гьале гьаб процентал хӀалтӀизариялъул 70 батӀаяб тайпа бугила. Гьезул бищун мунагьазул рахъалъан бищун гӀодобегӀанаб бугила, жиндирго эбелгун зина гьабурагӀанси хӀакъ бугила чиясе. Процент хӀалтӀизабулев чиясул бищун гӀодобегӀанаб мунагь бугила, гьеле жиндирго эбелгун зина гьабурагӀанси букӀунеб хӀакъ. Нилъеда лъазе кколеб жо буго гьал проценталха кьолевги, босулевги, цинги гьезда гьоркьов хӀалтӀулев, гьезие кумек гьабулев, гьеле гьел киналго руго гьелъулъ гӀахьалал. Кинавниги чи гьале гьаб категориялде гъоркьеги ккола. МигӀражалъул сордоялъ салат-салам лъеяв аварагасда бихьула цо къавм жужахӀалъуб, рукъзалгӀан чӀахӀиял жидер къаркъалабиги ругел, цинги чӀахӀиял чахьалги ругел, гьел чахьада жанир борхьалги гьадлан журула ругебха. Гьединал цо къавм бихьула. ГӀажаиблъун салат-салам лъеяв аварагас Жабраил малаикасде цӀехола гьал щал чагӀила абун. Жабраил малаикас абула, гьеле гьел гӀадамал ругила, гьаб дуниялалда рукӀаго жидеца процентал хӀалтӀизарун, гьеле гьелдалъун бетӀербахъи гьабурал чагӀи ругилан. Чал процентал гьаб къоялда щай хӀарам гьарун ругила суал бачӀине рес букӀуна чиясул. Кин бугониги нилъеде Аллагьас цо жоялдалъун амру гьабураб мехалъ, лагъасул пиша букӀуна нилъедего амру гьабураб жо къабул гьабиха, щайила абураб суалцин кьечӀогун. Гьедин бугониги, нилъеде шаригӀаталъ щибаб жоялъул жиндирго хӀикматги баян гьабулаха нилъее. Нилъ загӀипал рукӀиналъ, щибаб жо нилъеда лъазе бокьиялъ, нилъеда бицун тун букӀуна. Гьелъул цо хӀикматаздасан буго гьаб процентал хӀарамариялъе, Аллагьас гьале гьаб гӀарац-месед, боцӀи-мал гьабуго нилъееха инсанасе бигьалъиялъеги пайдаялъеги бижараб жо. Инсанас гьаб дуниялалда яшав-магӀишат гьабун, цинги дуниял гӀуцӀун, гӀибадат гьабун, Аллагьасде гӀагарлъизе, гьеле нилъее пайдаялъе бугеб жо буго гьаб гӀарац-месед. Гьедилан гьал проценталда хурхинабунахъа, цинги процент кьурасухъе кьечӀогун, процент кьурасухъе кьун, кьечӀесухъе кьечӀогун гьадинал жал хӀанахъа, гьале гьаб Аллагьас жаниб лъураб хӀикмат гӀарац-меседалъул гьаб хвезабула буго гӀадамаца. Щай инсанасе пайдаялъе бугеб жо, гьеле пайда хвезабула буго. Цоги хӀикмат буго, инсанас налъуда цо щиб букӀаниги босани, гӀарац-месед букӀа яги цо къайматахӀ букӀа, цо заманги цӀан, гьеб заман араб мехалъ, кинавниги чиясул санагӀалъицин кколаро гъоб жиндирго босараб гӀарацин налъуда кьезеха. Гьелде тӀадеги гьел процентал лъунахъа, гьев чиясе, бусурманчиясе букӀуна кӀудияб захӀмалъи, цинги цоги налъукье кӀанцӀизе ккола, бугеб рукъ бичизе ккола, мисалалъе босун, цинги рокъоб хабар ккола, хъизан биххиялде иш ккола, гьале гьедагӀан кӀудияб гӀемераб заралалде гъоркье ккола бусурманчи. Жибго гьаб къарзила абураб жоха, чияхъе цо жо налъуда кьей букӀа, налъуда гӀарац кьей букӀа, гьелъул аслуго буго, Аллагьас шаригӀаталда гьеб лъун буго, бусурманчиясе бусурманчияс чӀобого кумек гьабизеха. Мисалалъе босун, тӀаде цоги хайир гьечӀогон, жинцаго 100 гъурущ кьуни, нахъе гьебго 100 гъурущ бачӀине. ХӀатта цере рукӀарал гӀалимзабазул нилъеда бицун хабарги буго, имам Абу ХӀанифа жиндиего гӀарац кьезе бугев чиясул рукъалъул рагӀдуялда гъоркьха бакъ гьаб хӀухьел гъубщиб хехлъидал цинги свак чучизе гьединцин кӀусинчӀиланха, гьенибги риба бугилан. Щай гъов чияс жиндие гӀарац кьезе бугила, жинца гъосул рукъалдасан пайда босулабгиланха. ГьедигӀанцин цӀунулаан гьел чӀахӀиял гӀалимзаби, цере рукӀарал чагӀи, гьеле процентила абураб жоялде гъоркье ккеялдаса. Жакъацинги гьаб процентила абураб жо гьаб нилъеда гъоркь диналъул вацаца, яцаца цӀакъ хӀалтӀизабулабги жо буго гьаб. Гьаб жо гьаб цинги къабихӀаб, шаргӀалъ гьукъараб, хӀарамаб, цинги гьадагӀан кӀудияб мунагь бугеб иш букӀин, щивав чиясда лъазеги кколаб, щивав чияс бицинеги кколаб хӀалтӀизабулев чиясе. Лъаларев чиясде лъазеги гьабизе. Гьедин щварай боцӀцӀималда баракатги лъоларо, лъурав чиги вихьичӀоха цогӀаги. Гьеле гьеб нилъеца бицараб цо гӀилла бугоха нилъеца гьаб инсанасул дугӀа къабул гьабунгутӀиялъе бугеб цо гӀиллаха. ХӀисаб гьабеха гьанчи чан гьадин гъоркьа бахъун бицине кканаха, чан гӀилла букӀунареб инсанасул гьаб дугӀа къабул гьабунгутӀиялъе. Амма щивав чиясда лъазе ккола нилъер дугӀаги нилъги, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас щибаб лахӀзаталъ Аллагь балагьун чӀун вукӀуна нилъеца тавбу гьабиялъухъа. Кидада инсан тавбу гьабун, Аллагьасде вуссинадан, гьеле гьедилан тавбуялъул гъабгьабиги рагьун, Аллагьас нилъ руго щибаб лахӀзаталъ тавбуялде ахӀула. Гьедин тавбуги гьабун вачӀарав чиги Аллагьасе цӀикӀкӀун вокьула, мунагьгоги ккечӀогон гӀибадаталда вугесдаса. Жибго гьаб дугӀаялъе жаваб гьабиги, цинги гьарараб жо Аллагьас кьейги, гьеле гьебги кӀиго батӀаяб жо бугоха. Гьеб кин абуни, мисалалъе босун, муъминчияс Аллагьасде цере квералги ккун гьаранахъа, «Я Рабби», – илан Аллагьасде ахӀи бараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Лаббайка», ай, гьале дун, дир лагъ, щиб дуе, щиб дур мурад бугеб жиндасан? Инсанас кверал цереги ккун дугӀа гьабулебщинахъе, гьале гьадинаб жаваб буго Аллагьасул рахъалъан. Гьале дун, щиб дур мурад бугеб дидасан? Цинги Аллагьас гьарараб жоялъе жаваб гьале гьадлан гьабула нилъее кидагоха даимго. Амма гьарараб жо кьейи кьунгутӀи нилъеца гьелда борцуна хоб дугӀа къабул гьаби гьабунгутӀи. Гьеб уже гьеб батӀаяб иш буго. Аллагьас гьарараб жо инсанасе сразуго кьезе рес буго, гьарараб буго лахӀзаталъ. Цинги лъагӀалабаца 10-20 соналъ нахъ бахъизе рес буго. Ахираталъул рокъоб инсан рази гьавизе, гъоба кьезе, гъолда дандбитӀараб жаза кьезе, гъодин тезе рес буго Аллагьас, ялъунани вообще расги кьечӀогон тезе ресги буго Аллагьас. Аллагьасул ихтияр бугелъул гьединабги. Аллагьас нилъее маслахӀат бихьун, нилъее маслахӀат бугеб гьабула. Гьалъул мисалги бугоха, нилъеца лъималаца цо жо нилъеде гьарараб мехалъ, щиб гьаранигиха лъималаца, гьара-гьарараб жо кьоларелъул нилъеца. Лъимералъе цинги зарал кколареб, гъолъие пайда бугеб, гьедилан заман бихьун, бакӀ бихьун щиб гьарула бугеб балагьун кьола нилъеца. Гьеле гьебго къагӀидалда ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда цӀикӀкӀун гурхӀулев вугелъул, Аллагьасги нилъее маслахӀат бихьун кьола кьолеб жо. Чи нилъеда тӀадаб жо бугоха, нилъерго гьаб шаригӀаталъул гӀорхъалабиги цӀунун, кӀвараб къагӀидалъ Аллагьасе лагълъиги гьабун, Аллагьасде гьаризе. Цере рукӀарал аварагзабазул цо аварагасде Аллагьас вахӀю гьабун буго, дуца дила цӀа бакизе спичка букӀаниги, чорбиде базе цӀам букӀаниги, гьеле гьебги гьарейила жинде. Гьеле гьедилан бищун гьитӀинаб жоги Аллагьасде гьаризе нилъ нечезе бегьуларо. Щайин абунахъа, Аллагьасде жиндего гьарулев лагъ вокьула. Аллагьас нилъ киналго гьареги Аллагьасе рокьулел лагъзадеридасан. Аллагьас гьаб бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги киназего тавфикъ гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.